Ani kok de khna? Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Ang tini aswk kok saya. Kok chwng je phano sai jakya. Tabuk chwng samung khainani jora se. Puila swkang ang chini kwplaisa Kaitorno hambai rwnani muchungo. Hambai chini ha bubagrano. Alaida khe hambai Kunjumura bisini bebak lukurokno. Tamni hinba norok vote rimani bisingtwi se ang kwplai wngo, norok vote rimani bisingtwi se chini ha bubagra kwplai wngo. And chwng kwplai wngmani bagwi tini chwng mo bijai misil khlai tongo. Phiyaba tini ang, tini ha bubagra kwplai wngmani, abo ang ba ha bubagra kwplai wngmani ya. Abo norok kwplai wngmani se, abo chini ha, chini dopha, thansani kwplai wngmani se. Ang election ni swkang campaign phuru o jaga bwchaui no ang norokno mung tham kok rwlangmani tongo. Abo wngkha Kaitorni hamari bai tei norokni chubachu bai. Tumung ang kwplai wngkha hwnkhe, ang khepi 11 Maharanipur Teliamura constituency ni bisingo bukhuk twino chwng jesa khe phano kuchuk position o tlangnani hinwi. And a jora tabuk sok painani kasuka. Tei kaisa kok ang nono samani tongo, no muitu tongo kwrwi abo ang siya. Phiyaba ang nono samani tongo, ADC chongmani tumung chwng kwplai wngwi thangkha hwnkhe, aswk ta tongthok lai di, warini simi se wngdi hinwi. Phiyaba je election June ni bisingo wngnani nai tongo, VC election, a election o chwng kwplai wngkha hwnkhe se chwng kha bai khuk bai khlaiwi chini bwkhano phiyok laiwi chwng tongthok lainai hinwi sajak rwna ang norokno. Tamni hinba phainai VC election chwng tumung kwplai wngwi mankha hwnkhe chwng jesa khe phano 2028 ni Bidhan Sabha election chwng kwplai wngnai. And chwng tumung 2028 election o Kaitorni hamari bai tei norokni chubachu bai factor wngwi kwplai wngwi mankha hwnkhe ang nono kok rio, swi narwkdi, record khai narwkdi. 2030 ni swkangno chini manthai bebak ya phano khaksa jora twi chwng mannai, aboni bwkhao bo kok sao. Tamni hinba 2029 ni general election o kuno political party absolute majority manwi government form khai man glak. A jorao chini saichung chu songdari MP tong phano bono National Party Congress wngthung, BJP wngthung, samung nangnai. Tei chini ha bubagrani yakungo phai borok ma kwlai phainai na ma kwlai phainai. Aphuru khe chwng National Party rokno kung chugwi sai mano. Norok tumung chini demand, chini manthai sokthai rokno, land rights, direct funding, constitutional rights, constitutional safeguard chini borok rokno khlainani hinwi kok rikha hwnkhe, stamp paper o signature rikha hwnkhe, chwng norokno support khainai hinwi chwng aphuru sai mano. And borok chwngno aphuru nangnai no nangnai. Phiyaba mo possible only tumung chwng 2029 ni General Assembly swkang chopsa khlaiwi thansa khlai tongkha hwnkhe, ha bubagrano chwng tumung logi rikha hwnkhe, phainai VC election wngthung, 2028 ni Bidhan Sabha election wngthung, 2029 ni General Assembly election wngthung, chwng tumung thansa khlaiwi ha bubagra logi riwi androso mar khao vote rikha hwnkha khe simi se mo possible wngnai. Tumung chwng oroi poroi wngwi baksa Congress, baksa BJP o thangkha hwnkhe ang sachingo je kok rimani phiyaba abo wngya wngthanai. Tabuk norokni yaphao se abo. Chwng ki 2029 General Assembly swkang thansa tongnai de? Chwng ki 2029 General Assembly ni swkang ha bubagra logi rinai de? Chwng ki 2029 General Assembly swkang Tipra Motha o no, androso mar khao no vote rinai riya de? A jaga se depend khlainai. Ang tini nono swngna muchungo. Vote rinai de? Rinai de? Rinai de? Rikha hwnkhe with guarantee, warranty ya. Guarantee ang nono kok rio. Chini manthai, chwng mannai no mannai. Belai belai kheno hambai, tabuk aswk kok sani joraya, samung khainani se. VC election ni yagulo o ang sak baithang bebak VC o personally phaiwi visit khai phainai. A jorao bo VC o tamo nang, bo VC o tamo kwrwi, aphuru no chwng nailaiwi chini capacity o chwng tamo khlaiman abo chwng khlainai. Tei kaisa kok hwnkha hwnkhe, ang nono tei kaisa kok rimani tong muitu wngkha pogwi thangmani. Abo wngkha, Kaitorni hamari bai tei norokni chubachu bai ang tumung kwplai wngkha hwnkhe ani kaisa imang tongo. A imang wngkha 11 Maharanipur Teliamura constituency ni kaisa nok Agulio tangnani hinwi. So that mo constituency ni bororok Agulio thangkha hwnkha hwnkhe hotel rogo thuna nangya twi. So that mo constituency ni bororok sak ham naijaknani bagwi hospital o thangkha hwnkha hwnkhe hospital ni corridor rogo thuna nangya twi, oroi poroi wngya twi, a nogo thwimani twi. Phiyaba ani mo imangno mukthang khaitini o ang saichung phariya. Abo ang norokni chubachu nangnai, and norok tei ang bebak miliwi se a imangno chwng mukthang khlainai. Khlai mannai bwlwi na chwng? Mannai! Mannai! Borok khe muchung jakya na? Mannai! Yes.